Komine ya Kiremba hamwe na Marangara, ingendo zadushikanye ahasanzwe hari ama pépinières y'ibiti. Murashobora kutubwira intumbero z'izi ngendo hamwe rero n'ibikorwa bikuru bikuru bitegekanijwe muri uwo mugambi? Yego. Intumbero nyamukuru y'urugendo twagize kwari kwereka indongozi zacu hamwe n'abajejwe umugambi basanzwe baserukira abatanga uburyo kugira barabe aho tugejeje ibikorwa. Igikorwa nyamukuru ubu turimwo ni ikijanye no kugwiza imivyaro y'ibiti. Nk'hano muri komine ya Marangara twagendeye hasanzwe hari ama pépinières ashika 10 ku burere butandukanye. Rero kwari ukuraba aho tugejeje ibikorwa vyo kugwiza imivyaro y'ibiti, hanyuma no kuraba urwaruka rugejeje ibi vyo kuziganya no kuguranana, kuko uko baronse amafaranga bahembwe mu bijanye no kugwiza imivyaro y'ibiti, hariho imigwi basanzwe barimwo yo kuziganya no kuguranana. Ayo mafaranga niyo baheza bagakoresha bagashobora kuziganya no kuguranana kugira bongereze uburyo bwabo basanzwe bafise. Yego. Mbega mu gihe uwo mugambi uzoba ushitse ku musozo, muba muriko murategura ikizoca gikorwa kugira ngo ibi bikorwa bibandanye? Yego, mu bisanzwe uyu mugambi ni umugambi ujanye no gukingira ibidukikije kandi ushimikiye no gutanga akazi. Mu bisanzwe mu ntara yose uno mugambi ukorera mu makomine atandatu, kandi mu bijanye no kungukira muri uyu mugambi hariho urwaruka 1200 rusanzwe rukora ivyo bikorwa vyo kugwiza imivyaro y'ibiti. Hama ku bijanye n'ukuntu umugambi uzobandanya, ibidukikije bimaze gukingirwa ngaho ku misozi hakaba hatewe ibiti, urwo rwaruka amafaranga ruzoba rwaronse ruzobandanya gukora mu migambi itegekanijwe itandukanye yateguwe n'umugambi. Iyo migambi nayo ni nk'iyi ujanye n'imigwi isanzwe yaratoranijwe mw'urwo rwaruka 1200 ruzokora umugambi wo kuza ruragwiza imivyaro y'ibiti rwongera ruyigurisha. Ibiti bibana neza n'indimo hamwe n'ibiti vy'ivyamwa. Uwo n'umugambi wa gatatu. Iyo n'imigambi mikuru mikuru. Iyo migambi uko ari itatu ikaba izokorwa yose hamwe n'urwaruka 800, mugo bamwe bamwe bose bafise igisata barimwo. Urwo rundi rwaruka 400 rutari mw'ivyo bisata bitatu narwo nyene ntiruzohebwa uko, ruzokora imigambi mito mito, hama iyo migambi ihiganishwe, umugambi uzoba wanditswe neza gusumba iyindi ushobore gufatwa mu mugongo. Aho oyi mw'uyu mugambi wo gukingira ibidukikije birategekanijwe. Muri rusangi umugambi nuko wubatse. Yego, murakoze. Mu mugambi wo gutera ibiti byagiye bigaragaza yuko imiriro ya Nyakanga yagiye ihonya ibiti bitewe. None ko ibi biti muriko murategura, mbega hari igitegekanijwe kugira ngo ivyo biti bize bikingirwe ntibisubire guca biturirwa bigiterwa? Yego, kirategekanijwe. Mu bisanzwe ku bijanye n'ubuhinga, burya kw'ivyo bibanza vya leta bitegekanijwe guterwako ibiti, bwa mbere umuntu abanza kwerekana aho ibi vyitwa imiciro bizoca. Umuntu arafata ahantu hatagira ivyatsi ntatere n'ibiti, ubwaguke bwaho bivanye n'uko hameze ni metero 6, aho ntihaheza ngo haterwe ibiti, haraharugwa neza hakongera hagakuburwa. Gutyo umuntu hategekanijwe ko azogwiza imiciro kugira ama parcelles ateyemwo ibiti abe menshi ashoboka. Gutyo umucanwa niwaba ufashe i parcelle imwe ntuce urandagata ngo uce ufata n'izindi parcelles ziteyemwo ibiti. Ikindi naco, tuzobandanya kuganira mu nganda zitandukanye n'abenegihugu. Cane cane indongozi hamwe n'abahanamiye ivyo bibanza biteyemwo ibiti, kugira ngo basobanukirwe vy'ukuri yuko ari ivyabo. Ibi bijanye no kwihuta cane aho umuriro wadutse, abenegihugu bose bamenye bati umuriro wadutse nta n'ikindi kiba gikwiriye, nta n'irindi himiriza riba rikenewe, ni ukwirukanga umuntu akazimya umuriro uba wadutse. Ico oyi kirategekanijwe. Hanyuma ikindi tuzoganirako n'abenegihugu basanzwe begereye ibibanza bizoterwa mwo ibiti, ikijanye n'ukuntu ibiti vyocungerwa, kuko hashobora gushika umuntu ugasanga ni inkozi z'ikibi, ugasanga ziraturiye. Tuzokwigira hamwe n'abenegihugu, abajejwe intwaro, abajejwe ivy'ubuhinga, kugira ngo turabe ukuntu inyuma y'ivyo bitegekanijwe turabe yuko ata zindi ngingo zindi nyongera zokoreshwa kugira ngo vy'ukuri umutekano w'ibi biti bizoterwa ntuhungabane, kuko biribonekeza yuko rimwe na rimwe usanga ibiti biterwa atandukanye, ibiti biraterwa, ubu ugasanga mu kanya gatoya ibiti vyahiye. Ico rero tukibereye maso twese hamwe, turi kumwe birashoboka. Murakoze.